Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohing cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Aziya 22 tarík Julai 2025. Yíantu dase añárar midiya báiye dase ekkán bicí ferecanin hóbor ainniya, kessú fotó ar ekkán dase bídiyo. Toi nisottú ekkán leká asé. Yíanor mazé leikké de, ARNC, onora beggúne zano, zibá niki yar nuwa uggúa dase ettefak ettehad óiyoré Arkanor bútottu, Arkanor baáttu, keémottu, duniyar agagurattú mili zuliyoré, elains goríyoré, zibá niki ARNC baindé. Íbar hóde notija yián niki icára honnán, aziya dase Bangladec Rohingya rifuzi keémor mazé RSOr duwá dase zimmadar gunda aiyóre, añárar mozulum duwá dase Rohingya yuútore guli mariyóre cóhid gorí félaiyé, ar duizonoré dase bicí hótara gáil gorí félaiyé, éndilla aró uggúa dase fúañti mariyóre gáil gorí zaiboiccóti aró zonoré dase loiyóre giyé goi, aguwá gorí félaiyé. Toi hoitó saádde ki, hóde ARNC duniyar aga matáttu Ruáingar matá matá ókkol, ekthibís ókkol, beggúne loiyóre dase ARNC bañdíyoré, ettefak ettehádor sáte, elainsor sáte bañdíyoré, notija yián niki tuáñra aziya niyalai diyó de, en hoitó saádde eriya. Bicí ferecanir hotá mor Ruáinga báiyain ókkol, onoráre yar age yó hoóilam. ARNA banaiyóre ziro puainor mazé 4800 mozulum maa boinaindóre rasta boiçá gór sára bana félail, fura diyóre mari. Kessú mari félail, kessú gáil gorí félail, kessú ziyórot di félail, ar kessú baki accíl ín aij foijjonto gór sára ílla bana félail. ARNA banaiyóre. Ódode éndilla ekthibís ókkole banail de monot gorí didde. Éndilla Bangladec Rohingya rifuzi kemor mazé haça haçi, mara mari, kuna kuni, aguwa gorá hoto dhoilla perecani ókkol koume uçáil. Yiántu dase zetó thánda óiyoré koum aiccé, kem zetó cánti óiye, koume zetó nizor hókolla, nizor raitolla, nizor zobinolla fikír ókkol gorér, báfa sinda ókkol gorér, koum zetó ekká niyác félai faijjé, maramari kúnakúni zetó hom óiye, abar dase Yurufottú, éndilla Bormát dase nicá biyari ókkol, Bangladecót táke de fathir namot thebelet biyari ókkol, beggúne mili koum, fura koumottú bút gorór bóli hoóiyoré, ódode ítara zun manúic asé, ítarar lói mocuwara gorér de ar honíkkar lói noó. Eén hoóiyoré fura koumottú bút gorór bóli hoói, abar dase 2025or mazé, Julai mazé aiyóre dase ki diyé, ARNC bóli hoóiyoré, foóila ARNA accíl de, A wá loi félai C wá di, abar dase nuwa báfe fathi banaiyé bóli hoói, becá bicí miting ókkol mosóitot, modarasat, éndilla boóut zaga ba zagar mazé miting ókkol goilló. Onorá deikkó, iín duibar gorí louthai hoóidde hotá. Te aziya ARNC banaiyóre mac zai noó toóre, háfta zai noó toóre. Ítarar mataháte ziín niki ítarar ettefákor mazé, ítarar búthor mazé, ítarar zimmadarir mazé góille de éndilla fathir manúic zibá niki RSO, Bangladecór mazé gañraiya dhahañitor fathi zibá Ruáingga koumor namor mazé boinné de asé, íbar dase duwá gundaiya aiyóre aziya dase honó hosúri sára honókkan kessú nogorédde éndilla duwá Ruáinggar yútore guli mariyóre ódor mazé mari félaiyé, ar duizonoré dase gáil gorí félaiyé, ar zonoré dase zaiboiccóti kidnap gorí loigiyé goi. Yián né ARNC r notija? Onoráttu mora noforibó. Onorálla duniya yián honó abadul abad notáibo. Duniyai táibo, tuáñra notáiba de. Beggún zargói. Endilla dhahañit hoó, gunda hoó, sur hoó, bodmac hoó, zeto dóilla asé beggún zargói. Onorár iín gorónor duara, onorá ziín niki gorí nofaribá, onoráttu ziín niki héçam nái, ziyán niki tuáñráttu hímmot nái Arkanot zaibollá, Ehón siríf mosala baki asé dé ki, holomor de habosor honó ham nái. Ehón zodi Ruáingar dhuáñre zodi tulíyoré Arkanot zai faro, Mog bagiré mari faro, Ruáingar zomin Ruáinga loi baade, Ruáingar hóko Ruáinga nize baze loibó de. Yá honó Bormar hókumote yó tuáñráre naingen sá, tháiran sá dibó de noó. Mog bagi yó tuáñráre naingen sá, tháiran sá dibó de noó. Ítara honó dec yían Arkan hoó de yían Mog bagiré noó. Ún hodún dhaháit halotor uore ítararé Mondu Busidong diyóre giyé goi de. Yián thaimor mazé añára naingen sá, tháiran sá hotá hoiyúm, thaim íba fúrai giyói, holom loi statement leikkúm, thaim íba fúrai giyé goi. Ehónor thaim, ehónor policy mozin, ehónor politician hísafe, ehónor politic mozin báfile, Arkan hoó de yían añára Mog bagiré mari loi baade, añárar right añára beggín nize baze banaiyúm de. Siyasot nobuzíleyó abar buzó goi, zane de únottú. Buijjó né? Eén thaimor mazé añáráttu dhuáñ loiyóre ham gorá foredde thaimor mazé ze manúiccún niki agreement goijjá Yurufor mazé, honó hátiyar ola faáti tulíyo nofaribá, ínot join ói nofaribá. Zodi óiyo de óite gile, e decor kanun mutafek manúic íba zintú aiccé, éçe foóñsai dibou, eén hoiyóre éçe thip diyóre boón sain diyé. Éndilla hodún manúicoré tuáñra loiyóre ANC banaiyó, únoré zimmadar banaiyó, galor fágattu de asé, fárattu de asé, kúliyóre hoói nofaré de éilla hodún manúic zok de Arkanot zaibou, zimmadar ún. Galor fárattu de asé, añára Mog bagiré mariyúm, e hotá ganot de hoói nofaré de éndilla hodún manúic. Hátiyaror nam dóri nofaré de manúic, fatir nam dóri nofaré de manúic. Aró de asé interview mazé aiyóre hoódde ki, añáráttu Mog bagir loiyóre mila foribóu, Mog bagir loi hotá hoiyóre de asé añáráttu zobin luwa foribóu, añárar right luwa foribóu. Mog bagi dec yíanor de asé zimmadar niki, dec yíanor raza niki, dec yíanor hókumot niki? Córom nolage interview mazé hoódde, onor baf zibá niki accíl, íbar de asé samcagiri, íbar dhula buwá Moge goittó de. Tuáñr zibá baf accíl duniyaittú giyé goi. Bahádur hímmot ola zibá niki onor baf accíl, interview doór dibar hoóidde. Tuáñr bafor samcagiri Moge goittó de. Tuáñr baforé Moge dhoraitó de. Aziya e Mogor de asé samcagiri goríyoré Ruáingga koumor hók magití goi. Yar age 20-50 community ye Yurup, Amerikattú zaga ba zagattú joint statement lekí Mog bagittú hók maggila de monot asé né? Mog bagi de asé fundor mazé dholú mariyóre tuáñrar statement or mazé dholú tuli dil de monot asé né? Ó begairot ókkol, aijjó hoódde ki Mog bagir loi miliyúm boi. Galor fárat tui yián hoói nofaros, añára to politician hísafe, political war, mani international politics hísafe de asé, añára duniyair matahate lobby goijjúm, ziín buddí diya foré ín diyúm, siyasot ziín gorá foré ín añára goijjúm. Zibá Arkanor mazé fathi, hókkor fathi asó, Arkan Rohingya Salvation Army, tuáñra ham goró, añára tuáñrar fúañti sáñt así, galor fárat tui yián toóle niyalai nofaribí kiyá? Tuáñra de asé Kiristanor mazé zaiyóre, Kiristanor decor mazé zaiyóre tuáñra ki goijjó? Boón sain goijjó goi, nationality loiyó duwa. Toi tuáñra Ruáingga koumoré nationality loi diba de niki? Ruáingga koumoré zomin loi diba de niki? Koumoré ar hotó boóñt diba? Begairotor fuain ól. Begairotor fuain no, tuáñra begairot de. Ar tui yián hoilé begairotor fuain zodi hoiddé de gile guná óibo. Yián añí Allar hañsé toba goijjúm, kiyólla atikká galottú aigiyói de. Kiyólla tuáñrar baf ziín niki accíl, tuáñrar maa, tuáñrar hándan ziín niki guzori giyói de accíl, ín bicí kabel manúic accíl. Duniyaiye dhoraitó, Bormar hókumote dhoraitó, duniyaiye sintó éndilla manúic accíl. Aziya éndilla maincóttu tuáñra ki óiye de hoór né? Hodin de asé gom ammottú de asé hodin dhéñça am dóruwa. Yó de asé tuáñra dhéñçi uçá dóijjo de.